Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai sahabat herbal. Di video kali ini kita mau buat ramuan herbal untuk membantu meredakan batuk berdahak. Sebelum lanjut video ini, jangan lupa like, comment, and subscribe ya, biar kamu nggak ketinggalan kalau kita upload video baru. Oke sobat herbal, jadi bahan-bahan yang harus kalian siapkan yaitu 2 ruas jahe, 4 ruas kencur, air perasan lemon, madu, dan 1 liter air. Sebelum kita kupas, pastikan semua bahan sudah tercuci dengan bersih ya sobat herbal. Yuk kita mulai kupas. Tahukah kalian, jahe mengandung senyawa fenolik seperti gingerol. Gingerol ini merupakan senyawa yang memberikan rasa pedas atau hangat pada jahe. Studi ilmiah menunjukkan bahwa efek antimikroba dari jahe berasal dari kandungan zat aktif gingerol dan zingeron. Jahe efektif menghangatkan tubuh dari dalam dan memicu keluarnya keringat. Hal ini akan membantu meringankan batuk serta pilek. Jahe juga membantu melegakan nafas dan tenggorokan sehingga baik untuk mengatasi gangguan sinus. Tahukah kalian, manfaat kencur untuk atasi batuk tidak lepas dari kandungan nutrisi baik di dalamnya. Kencur mengandung berbagai gizi baik, mulai dari vitamin C, vitamin B kompleks, beta-karoten, dan kalsium. Selain itu, kencur juga dikenal memiliki beberapa kandungan kimia yang bisa membantu penyembuhan penyakit seperti senyawa aromatik, menoterpen, dan sesquiterpen yang juga bermanfaat untuk meredakan rasa nyeri. Selanjutnya yaitu lemon. Tahukah kalian, lemon sudah dikenal sejak dulu kala terbukti ampuh untuk menangkal virus yang menyebabkan penyakit batuk. Lemon mengandung sekitar 80-90 mg vitamin C dan kandungan antioksidan dalam lemon juga bisa menetralkan radikal bebas yang masuk ke tubuh kita. Tak hanya itu, lemon juga mengandung asam sitrat, asam folat, vitamin B5, vitamin D, vitamin E, kalsium, serta banyak kandungan mineral lainnya. Selanjutnya, madu. Tahukah kalian, madu disarankan untuk mengobati batuk karena memiliki sifat antimikroba alami dan bisa melapisi tenggorokan. Selain itu, madu memiliki sifat anti radang dan antioksidan yang dapat mengurangi iritasi pada saluran pernapasan, sehingga dapat meringankan gejala batuk. Oke sahabat herbal, setelah kita kupas, kita potong-potong ya. Oke sobat herbal, setelah bahannya dipotong-potong, sekarang kita lanjut ke proses memasak ya. Pertama, kita masukkan 1 liter air ke dalam wajan. Selanjutnya, kita tambahkan jahe yang sudah dipotong-potong dan juga potongan kencur. Kita masak sampai airnya mendidih dan berkurang setengah ya sobat herbal. Setelah mendidih dan berkurang seperti ini, kita lanjut ke tahap berikutnya ya sobat herbal. Selanjutnya kita tambahkan perasan air lemon dan madu sesuai selera kalian ya sobat herbal.
Nah ini dia, jamunya sudah jadi ya Sobat Herbal. Untuk membantu meredakan batuk berdahak, jangan lupa dikonsumsi sebanyak 2 kali dalam 1 hari. Sekian video dari kami, semoga bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.